Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muntu kessú hotá loiyóre házir óiyi, kessú 6 tarikór mamela loiyóre. Tóile goto haliya kessú endilla kessú bái ende hoi felaiyé, dhoilla bodhoilla loiyóre. Tóile añáttuno kessú hotá hoitó mone hoór. Añí zeddúr lot faiyí eddúr loiyóre. Ziyán niki 6 tarikór mazé raitor 12 baze ekkán ARSAr torfóttun hámla óiye, en hoiyóre Twitteror mazé leikké, yían honó nasóiyi óibo de noó, sóiyi óibo. Éçe bútore añí onoráre e Twitteror ze báiye leikké, zi báiye leikké, íinor ekkán eskrinor vidiyo añí onoráre daháiyum. Eçé soó, eçé kessú kessú feicor mazé dahá giyé dé, kessú kessú zaga mazé dahá giyé dé. ARSAye mukabela goijjé dé Mog bagir gáñthi duiyán. Íinor mazé kessú zagar mazé 60 zon leikké, ar kessú zagar mazé 50 zon leikké, jahannamot diyé dé íinori. Tóile ar kessú manúic zinda dóijje dé éçe, eén ekkán zagar mazé lot faiyí añí 10 zon zinda dóijje, endilla leikké, endilla faiyí. Ar kessú zagar mazé añí noó dekí. Tóile kessú manúic zinda dóijje endilla hoór. Tóile ar kessú Mog ókkol hátiyar mela mari giyé goi dé, dáiye goi dé éçe, lorhárai torhárai, Mog farar mazé góille goi. Tóile éçe yó gíriyoré raikké hoiyé dé yíano endilla leikké. Añí hotágan, e hotágan hoiyúm. Hotá iín baiththá mazé sóoçor mazé lekí fare. Iín leká beci, yiánottún añáttu acá ummed óito fare, ekkána gorí bec mikká gorí leikké fán lage. Kessú hotáre bec mikká leikké fán lage. Mohor añára Ruáingga koumor hálotoré sailé iín añáttun etobor cúndor nolager, lekóiyar uore eriya. Tóile alhamdulillah, ARSAye fottí zaga mazé maredde yían añára sóke dekíro ar hane fúniro. Yíanottún añáttun yían hoitó mone hoór, eçé niki zeddúr leikké eddúr cómbob honá. Eddúró leká noforé, ar baiththá mazé sóoçor mazé buzí fare. Koume ziíne niki ARSAlla hemayot gorér, ARSAre buzár hotábattára. Iín koume baiththár mazé sóoçor mazé buzí fare. Yá añára onorá kessú bái endiyé boóut dhoilla bodhoilla torika loiyóre ek ek zagar ek ek hotá ókkol sai. Mogor añára, añí goto haliya lóti beci bák follow goríyoré añí eddúr lot faiyí, onorá yián zodi fura kamel zodi soóde zodi óile, hon ziníccán hoddúrot ar mamela hondilla óit fare dé. ARSAr torfóttu hondilla mamela óiye dé, ar añára hoddúr mamela torika loiyóre gorí faijjí dé. Yiánor mazé añára beci bák báfi cíndi sai fari dé ér bútore. Acá gorír añí añár koumoré añí eddúr nobuzáiyum. Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA, Alikine Arkanor zobin mazé hámaká larái goríbo Allar hókum óile. Aijja nok, hailla, hailla nok, foru. Arkanor zobinottú honó ARSA Alikin honó hálotor mazé añzi nozaibógoi. Yíanoré acá ummot rakó, na ummot noóiyo. Ar ehón fottí din, fottí din zaga bozagar mazé ódode ARSAye mukabela gorér sóñço adde dhoóñr. Sóñço adde dhoóñr mazé eçé beggún honó tarár page-ot, tarár Twitter-or mazé no lekér. No lekér de ekkán wajá loiyóre. Ekkán duniyair muúntu ekkán kalar ói zaibói goi, yíanolla no lekér de. Zodi lekíle fottí din lekí fare, dheili ekkán ekkán lekí fare. No lekónor moksúd óiye de yián. Mog koume honó hálotor mazé iín cóoce eri dito no saibó. Tóile Moge hámaká tíai saibó. Tíar mazé, Mog tíar mazé, tóile ARSA ye honó Mog tíaiyé de íbare eddúror mazé honó tíagaramma no rakíbo. Muúntu tíaiyé hoilé eri no dibó. Ar zodi no tiya, no tiyaile íbare honó no laribó. Yían ekkán ARSA-r hádof. Agottú Mogottú lara foribó, tóiyore ARSA ye Mogore laribó de. Te ziyán niki 6 tarikor mamla fara Mog bagi dáiyore góille goi. Saito bóli, añára Ruáingga koumore zendilla goijjé, endilla gorí faittó. Endilla gorí faittó. 10-12 zon, 15 zon foijjonto Mog fara bútore góille goi, Mogor giri felail. Toóu Mogor uggúa paplik Mogor uore ekkán hótor óibo bóli, yíanolla ARSA ye Mog fara ma hámla no goré. Ítarar foran baiccé, ziín niki Mog oboido fathi ókkol, terrorist ókkol asé, íinor foran baiccé Mog fara ma gólone. Hotá buzí faijjó né? Toi yíanottún ar Mogottú ziyán niki knowledge nái, Mogottú ziyán niki adot nái, yían zodi ódode añárar Ruáingga koumor ziín niki mujahéd asé, taráttu zodi yían no tákito, ítara saito bóli pablikor uddúa ek kumotor dóngco gorí felaito Allar rahámot. Eddur powerful ARSA-r bútore hákikot dahá giyé. ARSA ye eddur gorí faribó. Toóu no goré, no goré de kiyólla, insaniyot hísabe. Ín pablik manúic, pablik maincóre hóti gorón, yíanor mazé duniyair muúntu ekkán osormani on. Toóu Mog koume pablik maincóre hámla goijjé, Mog koum otometik Mogor kosúri Moge thani loi félaiyé. Étolla e ARSA tonzim ibáye, e mujahéd ibáye, Ruáingga koumor musolmanor mujahéde e Mogor uzu Mog farar mazé hámla no goré. Yíanottú hoyekzon basi faijjé. Ar ziín niki kula hale komplit eçé lekí diyé, eçé háit zon hoiyé de íbayó añáttu no fán lager, 50 zon de yían añí ummed gorír. Ar ziín niki zinta dóijje, iín kessú manúic, iíno óito fare 10 óite 12 zon zinta ítarar átot ehóno laci asé fán lager. Hotá buzí faijjó niya? Te éçe bútore ziyán niki ekkán hoiyé, lac iín, ziín niki lac gorí félaiyé, iínoré ódode gergual gorí raikké, gergual gorí no raké, iín Mogor faramma gosái diyé de yíano ekkána gorí rifut mozin faa giyé. Mogor faramma ze tuáñrar Mog koum iín tuáñra loi zogói yían hoiyóre Mog faramma gosái diyé de yíano ekkána gorí faa giyé. Te acá gorí de añár Ruáingga koume ikká dikká báfa sinta no gorí, Arkanor bútore ziín asó, iíne e moidanor mazé aiyóre onora ódode moidanor mazé tíai zogói, incállah Arkanottú Mog añzi zaiboi, añzi zaibar ottu óiye. Moge larái no goríbo. Moge larái no gorí Mog dáibo. Mog honódin imandar, beiman honódin imandaror muúntu tíai no fare de yían ódode Moge zane. Iín Mog adde militariye ítara ítara tíai faijjíl de. Tóile imandar loiyóre zodi beiman loi tíaile, beiman honódin imandaror muúntu honó insánor dó no. Onoggúane otometik Arkanottú añzi zagói foribó, beiman hoó diba. Te acá gorí de ziíne niki ar Ruáingga koumor nam diyóre Ruáingga koumor farattún kessú kessú maincé e Mogor hémayot gorór, onoráre yar ageyó hoiyí de asé, onorá kintu alok ói zogói. Kiyá onorá zudi eçe thalot tákodde zudi óile, Mogor hálot zendilla ór, endilla tuáñrar hálot óibo. Endilla tuáñrar hálot óile añárattún ekkán ferecani lagibó. Ó añár koumor mujahédore añára eéngorí mon di fran diyóre saiyóre, añár koumor fuaindóre, añár koumore kiyólla endilla hótara goijjé. Añár koumor fuaindóre ekká maijjé. Eén hoiyóre añárattúno nizottúno ocánti lagibó. Toi yíanolla bóli aññí onorá ziín niki Mogor hémayot goródde asó, ar Mogor hotá loiyóre solódde, uçódde, boiyódde asó, iíne asté gorí alok ói zogói. Kiyólla? Gourob gorí hoói faribá, tuáñrar loiyóre añárattú kiyólla edin mata foredde, añára tuáñrar loi nomatiyum. Tuáñra ki? Yián tuáñrar dec no, añárar dec. Eén hoiyóre gourob gorí tuáñra hotá hoói faribá. Kiyólla? Tuáñrattú ehón maroiya asé de tálla. Tóile maroiyar fúañti tuáñra zoin óile tuáñra endilla hoói faribá. Kiyá? Maroiyar fúañti ziín niki zoin asé, íine hoói farer Mogore. Oñl daháiyore hotá hoói farer, hollat tuiltó nodiyóre hotá hoói farer. Tó onorá yó hoói faribá no ni? Onorá zudi Mogor fúañti tákiyóre ar hodún farar maincóre bicí tong goródde thiañ foicálla, kurá añcólla, ar maincólla zudi tong goródde zudi óile, ar manúic ziínoré tuáñra ziínoré tong gorór, mojbur gorí felor, mojbur goródde íin, íin mojbur ói baade tuáñraré mojbur nogoríbo Moge? Goríbo. E hálotor mazé tuáñraré koume honódin sáribo né? Tuáñra mojbur ói gele ói mottor, tuáñraré honó koume honó eri nodibó. Ettor mazé tuáñrar foranó arai nofaribá. Te yíanolla bóli aññí acá gorí de, añár koumor noujuwan ókkol beggún ARSA Alekinor mazé dairek cámil óiyore tuáñra nizoré nize difai goríyore Arkanor zobinoré gulaf fúlor sóra gañtiyore sañzai do. Baáre ziíne asé, iíne tuáñrar sompunno zorulotoré, baáror gúne zorulotoré fura gorí dibó. Ar zeddúr niki onorálla áñça fore, mata fore, za fore, eddúr zaibolla yó Ruáingga koumor fuain baáre asé de iíne toiyari mazé asé. Onorá zehón tíai zaibagói, ziín niki toiyarit asé, íine ziyót za fore, ziyót ze ham gorá fore, yían goríyore toiyar gorí onorár muúntu aní dibó. Acá gorí de añár koumor fuainde, añár koumor maa bóinainde beggúne eddúr óile buzí faribá. Ar maiyafuain morotfuain aññí forók gorí nohoóir, maiyafuainó mujahéd boni faribá, ar morotfuainó dairek fílor mazé lami faribá. Acá gorí de buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyó de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saitó mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol.